Muchos de nuestros hermanos y de nuestras hermanas se preparan para la fiesta de Natividad, para este mes de septiembre, que ya poco a poco va llegando, compadres, comadres. Hay muchas ferias anuales, por ejemplo, allá un saludo especial hasta Chiaramaya, de la provincia Ingavi, del municipio de Taraco, por ejemplo, que van a estar realizando también esta feria anual. De igual manera, en otros lugares, aquí en Viacha y también en la provincia Pacajes, en el municipio de Caquiaviri. Bueno, un saludo siempre para todos ellos. Atención, ¿cuál va a ser el comportamiento del clima? ¿Va a ser sol? ¿Va a ser frío? Compadres, comadres, acompáñenme. Jutapxam munat kullakanaka, munat jilatanaka. Jichhüru martes urux kunjamakinis jilat kullakanaka. Sum ist'apxam jichhüru martes uruxa, niyakirakiwa 17 grados centígrados ukhaw jilxatani, ukhamaraki ch'usa tuqiruxa, janiwa 2 grados centígrados ukhankakiniw jilat kullakanaka, ukhamaraki qina ayrantataniw jilat kullakanaka, ukhamaraki miércoles urusti, miércoles urux kunjamakinisa qharüru, kunjamakinis jilat kullakanaka, 18 grados centígrados ukhaw jilxatani, ukhamaraki ch'usa tuqiruxa, 1 grados centígrados ukhaw saraqtan jilat kullakanaka, qina ayrantataniw miércoles urux qharüruxa. Ukhamaraki jueves urust jilat kullakanaka, 14 grados centígrados ukhaw jilxatani, ukhamaraki ch'usankakiniw jilat kullakanaka, ukhamaraki qina ayrantataniwa. Viernes urux kunjamakinis jilat kullakanaka, viernes uruxa, niyakirakiwa 13 grados centígrados ukhaw jilxatani, ch'usa tuqiruxa 1 grados centígrados ukhaw saraqtani jilat kullakanaka, lupiniwa viernes urux jilat kullakanaka. Ukhamaraki sábado urusti 13 grados centígrados ukhaw jilxatani, ch'usankakiniw jilat kullakanaka, ukampirusa lupirakiniwa. Domingo urust jilat kullakanaka, 14 grados centígrados ukhaw jilxatani, ukhamaraki ch'usankakiniw jilat kullakanaka, lupirakiniw domingo uruxa. Kawkirinakasa domingo uruxa qhatu tuqinakar sarantapxäta, suma taqinisa amuyasiñän jilat kullakanaka. Jichhasti, sarantañäni wakichäwisampi jilat kullakanaka, sum ist'apxa niyakirakiwa, aksa tuqiruxa, maymaya wakicht'äwinakax utjkarak jilat kullakanaka. Y ahora sí, atención, por favor, a toda la familia, porque nos vamos a ir con este sector esperados por todos nuestros compadres y nuestras comadres. Nos vamos con el sector Aprendiendo a hablar aymara en nuestro taypi. Taypi. Aymara arusa yatiqañäni. De estudio. Atención, aprendiendo a hablar aymara. ¿Cuántos, por favor, este es el título, cuántos tiene, cuánto o cuántos tiene qawqhanisa? Mucha atención. ¿Cuántos o cuánto tiene qawqhanisa? Vamos a hacer conjugaciones con esta palabra. Toma en cuenta. ¿Cuántos o cuánto tiene qawqhanisa? Atención, por favor, y comenzamos ya nomás con la primera conjugación. Atención, por favor. ¿Cuántos gatos tiene? ¿Cómo se dice en aymara cuántos gatos tiene? Qawqha phisinisa. ¿Cómo se dice en aymara cuántos gatos tiene? ¿Cuántos gatos tiene? En aymara, qawqha phisinisa. En aymara, qawqha phisinisa. ¿Cuántos gatos tiene? En aymara, qawqha phisinisa. ¿Cuántos gatos tiene? En aymara, qawqha phisinisa. Qawqha phisinisa. Por favor, ya, vayan practicando. Siguiente, kullakita Janine. Mucha atención, por favor. ¿Cuántas casas tiene? ¿Cómo se dice en aymara? ¿Cuántas casas tiene? Mucha atención. Qawqha utanisa. ¿Cuántas casas tiene? En aymara, qawqha utanisa. ¿Cuántas casas tiene? En aymara, qawqha utanisa. Aquí el Toñito, por ejemplo, que es qamiri. ¿Cuántas casas tiene Toñito? Qawqha utanisa. Mucha atención. Qawqha utanisa. ¿Cuántas casas tiene? Qawqha utanisa. Siguiente, kullakita. Gracias. Mucha atención, por favor. ¿Cuántos gorros tienen? ¿Cómo se dice en aymara? ¿Cuántos gorros tiene? Qawqha lluch'unisa. Tiene apóstrofo. ¿Cuántos gorros tiene? En aymara, qawqha lluch'unisa. ¿Cuántos gorros tiene? En aymara, qawqha lluch'unisa. ¿Ya? ¿Cuántos gorros tiene? En aymara, qawqha lluch'unisa. qawqha lluch'unisa. Siguiente, kullakita, vaya practicando, por favor. Siguiente. Atención, ¿cuántas gallinas tiene? En aymara, ¿cómo se dice cuántas gallinas tiene? Qawqha wallpanisa. ¿Cuántas gallinas tiene? En aymara, qawqha wallpanisa. ¿Ya? ¿Cuántas gallinas tiene? En aymara, qawqha wallpanisa. ¿Ya? Qawqha wallpanisa. ¿Cuántas gallinas tiene? En aymara, qawqha wallpanisa. Vaya practicando, por favor. Siguiente, pä wallpa nomás, dice aquí los compañeros. Atención, este es el último. ¿Cuántos ojos tiene? ¿Cómo se dice en aymara cuántos ojos tiene? Mucha atención. Qawqha nayranisa. ¿Cuántos ojos tiene? En aymara, qawqha nayranisa. ¿Cuántos ojos tiene? En aymara, qawqha nayranisa. Ahí está, qawqha nayranisa. ¿Cuántos ojos tiene? En aymara, qawqha nayranisa. Gracias, kullakita Janine. Ahí está, por favor. Y una vez más, gracias por acompañar nuestro espacio Aprendiendo a Hablar Aymara. Taypi. Aymar arusa yatiqañäni. Aka urunakanxa Comunidad de la Vida uksankirinakaxa, khaysa provincia Manco Cápac uksa tuqiruw purt'apxaxa. Mucha atención en estos días, parte del equipo de la Comunidad de la Vida estaremos allá en la provincia Manco Cápac, en Sampay específicamente, porque va a haber actividades ya, compadres, comadres, para este septiembre que tampoco va llegando, compadres, comadres, y va a haber actividades lindas que vamos a estar registrando, por supuesto, para nuestro sistema RTP y para poder compartir junto a ustedes, compadres. Mañana va a estar el equipo, así que la invitación para toda la familia. Vamos a estar compartiendo. Bueno, atención, por favor, nos vamos despidiendo. Jilat kullakanaka, sarantawayxañäni, juk'ampirusa qharüru aruskipt'arakiñäni, jallallakïpanay sasina, utjawi tuqina, qamawi tuqina, suma qhipart'xparakita. Jikisiñkamäpanay jilat kullakanaka.